Assalamualaikum Abang None Encang Cingnya Babe, kita kembali lagi membahas tentang dialek Betawi zaman dulu di bagian berikutnya. Yuk kita dengarkan. Kali ini kita membahas tentang kosakata gablek. Iya. Gablek artinya punya. Kalau ora gablek berarti ora punya. Nah, yuk kita dengarkan dialek-dialek Betawi pinggiran, yaitu kata-kata gablek, ora gablek, ora punya artinya. Bang, abang udah tahu info apa belum? Ono katanya orang-orang kampung sebelah ngadain tur jalan-jalan bang ke Ragunan bang. Yuk kita milu bang yuk. Murah bang ongkosnya cuma 300.000. Kita ajak anak kita bang, kita milu. Ya bang ya. Ya neng mah ngajak jalan-jalan tanggung bulan begini. Tahu sendiri abang lagi ora gablek duit. Nggak ada duit pan buat persiapan beli beras besok kita. Gitu daripada buat jalan-jalan mah neng, mendingan kita beli beras buat jajan bocah besok. Ya bilang bae ono sama panitianya kata gitu. Abang lagi ora gablek duit, jadi ora jadi ngikut, ora jadi milu gitu. Ya abang mah kalau gablek mah ya abang buat bini sama anak mah abang kasih bae buat jalan-jalan abang mah. Yang penting neng senang sama si Nono. Ya nengnya bilang panitianya abang ora gablek duit. Ya sahabat yang setia Rahasia Putih, jadi ora gablek itu ora punya. Gablek, gablek punya, ora gablek ora punya. Kalau gablek mah enak, kalau ora gablek ora enak. Jadi GABLEG, gablek. Tapi kalau kesanoan dikit gablek. Gablek atau gablek sama. Artinya punya. Ya abang-abang, jadi sementara kita begitu dulu pembahasan kita. Yang penting abang semua pada sehat aja ya. Sehat mah badan, kalau badan sehat mah enak, kita rezeki lancar.